Hola, bienvenidos. Los animales. Animals. Let's get started and learn some animals. First we have el gato. El gato. El gato is the word for cat. Gato. Next, el perro. El perro. El perro. This is the word for dog. Perro. Next we have el pájaro. El pájaro. El pájaro. This is the word for bird. Pájaro. Next, el elefante. El elefante. El elefante. This is the word for elephant. Elefante. Next we have el león. El león. El león. This is the word for lion. El león. Up next, el oso. El oso. El oso. This is the word for bear. Oso. Next we have el caballo. El caballo. El caballo. This is the word for horse. Caballo. Up next, el tigre. El tigre. El tigre. This is the word for tiger. Tigre. Next, el toro. El toro. El toro. This is the word for bull. Toro. Next is la tortuga. La tortuga. La tortuga. This is the word for turtle. Tortuga. Next, el cerdo. El cerdo. El cerdo. This is the word for pig. Cerdo. You've already seen this word, no? Remember that in Spanish, the word pig and pork has no distinction. It's always cerdo. Next, la vaca. La vaca. La vaca. This is the word for cow. Vaca. Another word you've learned before. Next, la oveja. La oveja. La oveja. This is the word for sheep. Oveja. Next, el pato. El pato. El pato. This is the word for duck. Pato. All right,